Saan ka apunos nga nalililaw? Ang sipod ta ay ayatong ka. Tumukno sa dilangit kiragsak ko'y tidanang. Tanatong pangmatlang ta arapaap ko. Ti amok, kat agkatang-katang aklatan iti kasipngetan. Tuwata amang siray iti anaraar tinamnama. Tinamnama. Anaraar tinamnama. Nakailagaan, dagiti na duma-duma apakasaritaan tibiyag. Anakay binggasan, dagiti adal ken ulidan. Papagayam, tarabayen, titunggal paset, ti pakasaritaan anapauluan. Anaraar, tinamnama. Manipod, iti Triple R Productions, sagot ka na kayo, ti Your Dramatips TV YouTube channel. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Sakbay na? Kablaawan ken pagyamanan da kayo amin, amang tartarabay, iti daytoy a programa. Manipod, iti Triple R Productions, isagot ka na kayo, ti Your Dramatips TV YouTube channel, ti pakasaritaan arapauluan. Ti naagom. Dito'y drama tayo, anaraar, tinamnama. Mabitlaang, umayan. Asino nga tamot ti umay asa nga ili? Nasaya at nadanon ka kabagais. Si kamot gayam manong. Sumr ka ah. Saanan? Dito ilatan ridaw ti pagsaritaan ta. Anya ka diti ibagam manong. Umay ko ibaga. Inla ko kung gibalay may kani ipagmaw. Anya? Ni apay ngingan lako yo manong. Anya nga ti pangusaran nyo, ti naglakwan nyo. Kun, ay anya pa nga ti balayo itan. Inla ko kasapulan may ti dakkalagatan. Ambisyonan mo ti asawak ti mapanid di Australia. Dakkala kwarta ti masapul may. Una yun manong. Gapo lang iti ambisyon ti asawam ang mapanid di Australia. Inla ko yun ti balayo. Ni, anya pa nga rod ti pagyanan nyo ita. At damot balay may. Sa dino manong. Diti pagigyanan nyo balay ah. Balay ko na ito, itap na mom. Anya? Ni, manong, family house tayo dayto eh. Gaputada kami tinangas asikaso kadananang kentatang idi bumakit ken lumakaydan. Isu nga kaslada kami ti akin balay ti dayto eh. Ay, sana mabaling. Siyak ang nugutan na itang ibagbagam mirna. Siyak ti inauna. Siyak ti katinulong ide dagiti nadakkel ta nang ipatakder iti dayto abalay. Isu aron bangla nga siyak ti akin balay ti dayto. Ha? Imayak, tay bagak ka na kayo nga ornusin nyo amin na nagargarit siyaw. Kalpasan na, impakyaw ta pumanaw kayo dito. Manong, sa dino nga ti papanan mi, no papanawon na kami matan. Baka mo kayo nga agbiro kiti pagabangan nyo ah. Nakamikit din iti asawak ti agabang iti pagyanan. Idito ta siyak ti maysa nang ipundar iti dayto abalay. Alak na iti abalay. Kaya't yuman mo no saan. Bakit? Adakon? Apa yan? Di ka matagtaga rin. May kulkuling kamat ang sang patak. Ada ka di parikon? Dakkel ti simmang bay aparikot. Anya parikon? Imay nga ni manong itay. Kunana, apanawan tanday to'y balay. Anya? Apa yan? Papanawan na ta. Idin to ta balay ta na ito eh. Isu kanu ta akim balay. Ta isu ti kadwa dananang kentatang anang ipatakder kanu. Sana mabali na panawan to na ito balay, Mirna. Kat nimpatawid ka data dagiti dadakkel mo na ito eh. Ala, da kayong tungarod at agsarita kini Manong Doro. Bareng no sikat ti denggen na.
Sapay ko matamadanon ko ti kayong ko. Apo! Kayong! Bayaw! Umayak man! Nay, abirat. Asino ti masapul mo? Eh, di ko bayaw duro, abirat. Ada ka day? Awan, napandakin ni Melvin akaanak iti abogado. Apa iti abogado? Ano itong ginagara da? Napandakin na sarita, may papaan iti panakabingay ti daga at taltalunin yung agasawa. Ha? Pati day jay? Kaya't yung pa'y nga aguman kada kami ang agasawa? Ne, di mo ibagbaga ti kasta, birat. Tuntunan laeng ti asawak ti karbengan na, kas anak ken kabsat. Abirat, ti naibaga kanyak ti asawak. Nabayagan anaalat ti asawam ti bingay na karagiti sa nikwada. Tay sukano ti naramat na pinangpadal ken ka. Ngam di kalatamat nakagraduate ti koleyo. Ay sumot ay ti panagsikugmon hanggang nalisan ka. Ti asawak ti nauna, ket dakdakkel ti karbengan na kadagiti napanawan asan ni kwa dagiti dadakkel da, ngem iti asawam aburidek. Nasaya at tadakan lakay. Di, apay. Aday baga takas na inur, oray mo ti sasangpet ka o bakay. Imay ngamin na abirat lito itayawan ka. Anda timbaga na nga eh. Umay ka no makisarita ken ka, panggapiti balay pagiyananda. Apay. Di na pa inrobot na iti gargarot da. Kasla awan na pulos tin rubot da. Kala. Bayang ta sakton ti mapanijay. Ala, ingkanto nga rod tapno makapaglinawag kayo anaimbag iti kabsat mo. Ay, gayam, kumusta nga iti lakad yu kini Milben? In-schedule ti abogado ti panagsasarita mi iti opisina na. Iso ti may sapay nga nakto ibaga kan ni pagkapagis mirna. Di mo nga rod baybayaganan ti mapanlakay. Ingkan, tapno mapagtutulagan nun ti aldaw apa nagsasarita yu kada abogado Gomez. Naalam ni Manong Doro ti tawid na kadagiti dadakkel mi. Iso asan arumbang apat iti taltalunin takit aguman na pay. Ala. Makamukay ito nga rodan nga agsarita nga kapsat. Narigat ta bumalaetak ta naikamkama nga klaang mo. Diyak kaya ta pumanaw iti daytoy abalay lito. Ken adada ajak kayat amabingay ti tawid at taltalunin ta. Ni. Ada nagsarda nga tricycle iti arubayan bakit? Nimot Manong Doro ti dimsaag. Ay, nasayaat nga ron tayo may. Tapno, makapaglinawag kayo iti usto. Dakdakkel ti karbengak iti daytoy abalay ngem sika mirna. Ta malaksid sikat buridag ken babae ka pa. Awan karbengam iti family house tayo. Adda amanong, tasyak tinang ipatawidan dagiti dadakkel ta. Jak anlugutan, sikat imang tawid iti balay tayo. Apay nga italaang ti panagririm. Idadadapay kumaabiyag Sa nakla nga nagtagtagari iday, jak kaya tamasaktan tirik nada. Manong, siyak tinang tartaripato kadagiti dadakkel ta idi nagsalugan ti pigsada. Dayta ti rason ngem patawid da kanyak ti balay tayo. Tay ko nakaon, siyak iday ti kadua dagiti dadakkel ta, dagipundar iti dayto apalay. So siyak ti rumbang amang tawid. Diyak ipalubos manong. Ipalubos mo man mo saan. Umay kami latanagyan iti asawak diti balay. Kung gaya, napan ko kinidaw ka ni Abogado Gomez nga agsarita tayo iti opisina na. May papaniti taltalon tayo ang napanawan ng iti dadakkel ta. Manong, awan ti rumbang nga pagsaritaan ta may papaniti taltalon ngem patawid kanyak dagiti dadakkel ta. Saan na nasaya at tibingay? Isa pati na dyan kat ririyak. Nabayagan anaalam ti tawid mo kadagiti dadakkel ta. Uy, aminag nga danaalak katawid ko kanakwada.
Ngamkas na kunakaw. Saan anasaya at tibingay? Isarong bangag sarita tayo ti sangot ti abogado. Lakay, sa anak amapan iting kedeng ni Manong Doro apa nagsarita mi iti opisina ni Abogado Gomez. Awan tinas ka na pagsaritaan mi may papan iti tawid ko adaga. Sige. Sika ti makam mo. No, di mo to kaya timapan. Bakit? Sa bagay, nalawag mo't atawid mo kadag iti dadakkel mo ti may sang hektarya adaga taltalunan ta. Unmat, iso nga urean niya tibagbagan ni Manong. Saan na ta ama ati pa amang talon iti tawid ko adaga? Wala ba kay? Tani? Adamot papilis na dyan adaga. Ako kwata. Agure ka. Kasano no pagtalawon na talata ni Manong mo dito balay? Ure pagtalawon na ta? Awan ti maaramidan na no saan ta pumanaw. Sa bagay, Data tinagan-anos ka dagiti dadakkel mi. Iso adata tinang ipatawidan da dito balay. Iso adi na ta mapapanaw. no apay nga na nagbalinan ang naagom ni Manong mo. Saan mo takas niya idi? Gapo siguro takasapulan da ti dakkel a kantidad. Iso pati dagiti tawid ko ket pagpupudutan nan. Bakay, rugyamon ti agim pake kadagiti amin na gargareta. Amin nga likamoy. Ta addan aldaw ngayon kedeng tinanggatang diti balay ta. Nga umay da panagyan dito. Anya. Kaanon to lakay? Intun umay alawas ka noon, ti umay da panagyan. Isa sakbaya madanon na itangal daw. Nas ka na makapanaw tanton dito balay. Sa dinungay ti papananta. San pa'y mo ta pimanaw damir na kunlito iti family house yo. Ako na masikat ti rumbeng amang tawid. Mapanak tumanay. Kat dagdagak ida pumanawan iti dadya balay. Lakay! Igalot mo pala ang tinwang. Tang may kapag merienda. Bagay, kumaya ko! Nalawa pa iti aradun na. Imbaglakit din ta nagluto akpay ti pangaldawan mi. Di ka pala, ha? Ano? Dito'y kami nga agsango ang mangaldawin tun madamdama. Anya timbalon mo merienda, bakit? Nagluto ak iti suman, lakay. Ala, agtugaw kan tag merienda ta. Wow! Nagimasan na ita suman. Magustuak na ita merinda eh. Hanggang nagluto ka kumapay na ti pangalda ba? Dituyak nga mangaldawan. Wan, nagluto ak iti pangaldawan ta. Dito'y tan ang mangaldaw. Ay, kat nagsayatan. Anay nga rin ti linuto masidata. Pinartik atay may sa manok, datay native. Iso at tinula ti sidata. Wow! Nagimasan. Ala, ipan mo pa nga rin DJ Kalapaw. Kalpasan ti panagbirinda. Ituloy ko ti agradaw. Kalpasan na, mangal daw tantong. Ay, naisaga na mutla amin ng dagiti gargaret mi apumanaw dito in lako mi abalay mi. Hanggang sigurado nga ta, ti asawak, mapapanaw na dalito kan mir na iti family house da. Makamuman la dita. Ha? Ti cellphone ko. Agri-ring. Sungbatak. Hello? Hello ba kayo? Handa ita dito'y family house may. Anya? Iso tinapanam itay rumor ka dito'y balay? O kat anya ti madamag? Awan ni kabagis mirna kan ti asawa na. So nga umay ka dito, tulungan na ka, mangirwar ka na iti amin ang gargarit da. Anya? Imbagak idin ka na kwa na, may rubat na amin na nagargarit da, tapumanaw dan dito balay. Di damot nagkirin. So datan ti mangirwar ka na iti amin ang gargarit. Amin nga alikamon dan. Umay tan agyan dito eh. Malawan, agrubatak pay. Naagum ka talaga Manong Doro. Awanan kay ti asik ang konsensya. Uray anyat ibagbagam.
Saan na kami na mapatakya si ti asawak dito yung family house tayo? Imbaglaki din at nagmalmalam kayo igitalon. Nawaya kami ang iruar karing ti amin ang gargarityaw. Awanan kay ti bain. Awanan kay ti konsensya. Siyak ti rombay nga mang tawid dito yung balay tayo. Siyak ti kanwa iti dagiti dadakkel da nang ipundar iti dahi taon. Bakay? Mayamon. Saan kan ang makiriri iti naagong makabsat mo? Dandan ni Pari Berting, kinasarita kakadwata mangbunag karag iti amin ang gargarita. Sa dinong arod ti papananta ita. Inawagak ti may sa karag iti kabsat ko. Kat imbagak ti sitwasyon ta. Anya nga ti kunana. Saan ta karon na makiriri? Tama nga no dakdagas ka no ti mapasamak. Talaga. Nga saan anasaya na mapasamak no aging tatangken kayo pala nga agasawa. So di kayon makiriri. May kan bakit? Saan ka na magsinungbat ka ni Manong Doro? Unang awan mo ti balay apagyanan ta. Kung natikabsat ko, datan ti mga iwan iti balay ti anti ti asawa na nga da iti Amerika. Nangangmaw kabagis Mirna. At damod gaya mo umakaran yung adago sa balay. Yung saan ka na makiriri kanyak, no kayat mo, tinasayat. Bakit? Rabin, yung ada ka pala nito beranda. Ha? Pagsangsangit ka? Maluksawak unay kini Manong Doro. Pinilit na ta pinatapwak iti balay nga inted dagiti dadakkel ko kadata. Kaya mo? Oray. Tandamot na ito'y simbang bayan ta balay. Naagom unay ni Manong. Tagi ko na. Uray ti saan aparaten ko na. Baya mo. At danto so papak na gito yung araramidan ka na tatikapsat mo. Huwag gaya. Alay bagak bakit? Sabay lang ko ma, umanamong ka. Anya day ta? Kaya't ko ti agabron. Sino pa yung iti kadwak no madayo ka? No palubusan nak. Nadagasgasat ko ang makapaniti pagilya na pag-aplayak pagtrabahuan. Umay na kanto kadkaduan ti kabsat ko abalasang. Palubusan na ko mga agabron, bakit? Marang makapatakdardan tumatlayang iti balay ta. Sige, lakay. No isuti ko nam. Sika ti matungpal. Isang batak ti cellphone. Hello, lakay. Kumusta ka? Dita Saudi? Agawid kan. Uray kat adan balay ta. Nga iso ti bunga ti panagtrabahom dita. Talagang agawid akon bakit? Nakaimpake akon. Ag-flight akon nabigat. Agpay sulakay. Ay na. Di ka kadi agang angaw laang? Puno ti bagbagak bakit? Italang imbagak ti panagawid ko ha. Kano nasapsapa nga imbagak? Amang ano di ka man makaturo ka sa bang padpadaan kanyak. Agyaman aklakay. Kunakto pay kat. Ngada ka manen dito'y tiyangge nga gininom Doro. Apay ko ma. Nordak dito nga inom. Bakit? Salbag ka. Kasta ka kadilatan. Malugsawa ka main. Iti saan mapan nakapanay di Australia. Nagdakil tinagastos ta. Di ka mo nagayam nakapan. Gaputi panangluko ken ka tinagapayam. Bayamon, saan mo na panunutan day jay? Ay, gayam, aday padamag ko ken ka. Andiyan na ita. Simbang putin ni Lito ang naggapo di Saudi. Ano niya? Lukas ta.
nakaawidan, ijay dakkel a balay da ngayon patakder na. Wen, katno kayat mo, ingka aso marabo. Ay, dakayan. Mabainak nga parang kanakwada bakay. Gabuta pinatapwak ko idi-ida. Ijay family housemate. O kaya, nakaluto ka, iti pangaldawan ta. Misina kaon. Ayun gayam, saan ko ana idip iti ti paglutuan? Ay, Diyos ko, ang mga nakauram akong lakay, umay kang tagawitan. Ay, agora ka. Ni aning na itang tartare sumungan. Ay, sana, mag-uram ti balayaw. Sarang, mauram ka no ti balay ta. Ay, awanan ti balay ta, Doro. Di mapon. Sa sarunumat tan ti malas iti biyag tabakay. Apay kaya kasti matan ti taray ti biyag ta. Apay ay. Jaga mo awan mo't lapulusan ti pakalaganan ti biyag talaga ay. Ay napurna na ti papan ko ya Australia. Sa kalpasan na nauram ti balay ta. Sapay nagadu ti utang ta. Naitang haraw ti pagbarbar ti kak. Nadsaka mo. No kasana makarukat ta. Kadagitag sisimparanan na parikot ta. Tiga dakelan na problema talaga ay. Sa dino pa'y nga itisang bayan ta. Awan mo tanti balay ta. Ako na ka. At dimtang ako siya. Manong Dorong! Manang Sanang! Kikabsat ka. Di kayong litaw. Di aday ti driver side. Isuda na kiti nakakutsi ba kay? Di pumayag. Una yan na kinamalas yung Manong Doro. Awanan ti family house tayo. Dimapon, gapot kinaliway ti asawam. Saan ngayon gagana ti asawak ti panakauram ti family house tayo. Mirna ading ka. Isu adi mo kumababalawan ti ipagmaw. Alawan, Manong. Kan imay kami nga gasawa, takayat mi nga ibaga kada kayo, nga umay kayo pala ang makipagnaad di balay. Aya, kaya't na kami pasang bayan, hindi malayaw. Uri nagbalin kami nga naagom kan nakos pagkarakayaw. Manong, oray kasano kadakas ti may sa akabsat, no makita mo ten amarigatan, masapul asaranayan. Lukas ta, mapakawan na kami matlag. Kadagiti nagaraw nga traso mi kanakayaw nga gasawa. Wen, Manong, awan ti parikot iti dayta. Isungem may kami, takayat da kayo at tulungan. Ay nasading ka. Ay yaman, akit kinasinaw, di pa nagpuspuso yung agasawa. Ulitin may pagkawan ka na kayo. Itapay lang. Makunakon. Ada kayo ti mangranyag itidalal may agasawa. Kapag kinasaya at yaw, ading ka. Ditan gagayem, kinagpatinggaan, ti pakasaritaan arapauluan. Tinaagom, insurat ni Wilson Reyes Marcos para iti Jor Dramatips TV YouTube channel.